17 years ni ulo beta bini real bahanokjwk bai sini laimani kaisa kubui kothoma tamni bagi borok asek 17 years kaklainani nangkha tai bahai ke sini laikha aborok bebak saimanani bagai o story no puilani simi paithak jora no khnawi naidi obo kaisa kubui kothoma tei o kothomani part 1 no ang sikango bo saka je o video nugya kho hunke norok naimano ang video ni link no o video ni description wono riwi rinai bayap song o kothoma belai no birmani kothoma baksa borok o kothoma no khnawi mokol ni mukti narak manje ngnai boiragi kami abo telia murati chakmagat area wo klayo rani mungai khoroksa bwrwi sikli bo belai khano bwrwi naithok bo kwrwi nukhungni sajak bo charai phurono bini ama bai babu kaglaijak bo buma randi bai khe tongo borok huk khlai chalaijao rani buma bai baksano nokni samung humungrok bo ma khlaijao phia bo pora rok bo pori thani rok bo bini bkha tongo bo lekha pora rok no kaham ke srungo borokni nukhungo salsa samung khlaya hingese thapa horchungya asakeno borok bigra tei borokni nok bo hamya bera ni nok borok abo hikeno keluk saja tonglaijao rani belaino birmani sajak kamini rungnogono class 5 jora porimani yagulo mongia kamini school wo rani admission khlaijak kha bini kami bai school belaikeno hakjalo 25 km rok ungkanu bo school thangna ke phung aisiri siri no mairok chawai nungoi tiar ungoi nok ni manongkhoro bo bolong hapung tuima lama rok himui malkhung bai ke school o ma thango rani jepro class 9 ungo apro ras mungoi khorokja jela class 12 porinai bai hamjak laikha o jela ungkha nukhung kotorte kisa chadrop chukdrop ni sajela salcha ras rani no teye kharui talangkha tamni himba ras saimano okra rokno borokni hamjakma kok sake borokno kainani kosigla abni bagai borok kharlai thango kisa jorani ulo ras rani no teye bini nogo kifili thangpiro rasni bumapha rani no kisapano chajakliya tamni hinba rani ungkha kwrwi nukhungte bigra bwrwi ras o kokrokno khna tokjakya ras bumaphano sawo bo kwrwi nukhungni bwrwi hinke tamo ungkhaba tabuk bo ano hamjakha tei amu bono hamjakha hake ani thani sibli tabuk bono tuinani poja bini oro tamo dayoto tong hinui o kok sawi ras rani bai jesa khaipano kaijaknani kok sawo aboni ulo rasni bumapha kainamu chungjagya tei phano ras rani no kaijago rani kaijak bai mani yagulo bkra jakni kisapano hamjak mung manliya naisiler mungsimi manui tongjawo phia rani ni buma tei bini sandairok rasno hamjago tamni hinba rasno o jorao pora gwnang tei chela naithok hinui abni ulo ras bai rani khorok nui no chakiri manui rwlaikha o jora rogo rani ni langmo belai kheno tongthokma haima tongo rani bkra jak bai satokjakma bagai bini kami wo bwsaino tlangoi tonglaio abni ulo rani achomsa bemar rok manjagoi tei mokol nugya ungoi thango abni ulo ras tei rani belaino dukho unglaikha tabuk 2020 ni kok rani sakuplung ungkha 20 June ni salo khe khoroksa chela bwsa mankha bo agartala dm hospital o sijar khlaijagoi o chraino bakha ajorao rani thina tongmani haipano kapal hangbai thwijaliya o chraini mungnarkha boyar abni ulo 23 September 2002 o rani bwrwi bwsa manphika rani mokol nugya phano rasbono belaikeno hamjago bo bihikno belaikeno mayaro khlai toniwo abni ulo ras bihikno bini kamio haino hai tlangai thango rani haino hai bkrajak songbai tongnani nango phia rani mokol nugya ung thangmani bagai bkrajak bkra song taibo bono chajakliya tai belaikeno satogo rani waisa wan sugui kabo bkhabai hamjaklai kaijakmaba asakda kapal hamya unglang hinai salcha boyar sak hamya klayo abro bini bahanokjwk no khe bwchai sungni yago klangai thanglayo ras bai rani boyarno hospital o tlangai admission ma khlailayo hati barsani ulo borok nogo kifil laikha phia borokni bwsano rasni bumapha song buini yago palok riwi rohor laijak ras bwsajakno nukphayani bagai belaikeno kha khamjakha tamni hinba ras bwsa chela okra tei bwsa bwrwi kusumanui belaikeno bobini langmao khushi haima tongmani ras bumaphano sungo borono rok palok riwi rohor laikha ano sadi tabukno ang ani bwsajakno naharui phainani nangnai phia bumapha sawo waisa rohorui rohormani no tai kifilui manliya tawanadi
norok tai bwrwi saman glak di bahinui phia baras joli jaga waire wai singwi mang tongkha apruke sawo Champanogorni saidra tuisa kamiwo khoroksa riksha chaloknai suko mungoi borok no palogriwi rohor kahinui haike ras logi logi no Champanogoro thangoi bini bwsajikno a borokni thaniwo khe sanui kha phia suko borokno rohornani gosiliya waisa rohormano tai kifiliman yehni saka rasno kap tongmani nugui hai hini sapika ta kapdi angbono ani bwsajik haike no pusinai aboni ulo ras kap tu tui phano nogo kifilima phaikya ras kobor wngwi thangka talsa eba 1 month bo mairok tuirok kahamke jora mote jora chaliya aboni ulo rani rasno saka boiragi kamiwo kifilna bagui hake ras kobor hamka borok boiragi kamiwo khe tonglai phika 2006 bisio ke haino hai rasni buma bupha jabarjosti ke phaye bwslano rani bai swkagui tlang thanglaikya abo haikhe rani bai ras makak laikya boyar bupha bai thangui class 2 jora porikha 2007 bisio ke rani ni buma hamya klai thui thangpika hake rani randi tei saichung wngwi thangka bo bwslano bo bai naharka afro bwslani umor 7 years bwsla boyar bo poritutino nokni samung humurok khlainani manang jawkha tamni hinke bo bini buma mokol nugyano tui belai kheno birman mankha bo kwbangma samungrok ma khlaijawo nokhukni samungrok a jora rogo bini bahanokjwk palogrijaknai bo 5 years umor wngkha o bahanokjwkni mung aisiri ke belai khushiono tongo bo belai maya khlai tonijago salsa aisiri no bini ama babu tei bini kaki song salayo nung teliamura bwkhak digi rogo ta thangdi ta beraidi buinono jesa sawibo nung te kaisa kok muitu nardi nungni ama babu no yakari ta thangdi hinai phiaba aisiri bujui manya borok okok tamni bagui salai tongkha aba haikeno aisiri no waire wai borok akok no salayo 2013 bisio khe rani sa khamya klayo bo sa khamna bagui belai kheno rang rogo khibika haifano kapal hamya hinmani ba hamjaliya aboni ulo 21 January 2015 oke Teliamura Hospital langma chonani nangkha aboni ulo boyar bini nokhuk jaga sompoti beba khibui bini buha bai thangka boyar kahamke no porikha tabuk boyar ni langmo haino hai birmani kaklaima haima tongo tai bobini langmo tongthok haima tongo boyar class 8 pori puruse saimano bini khoroksa real bahanokjwk tongo okok bono bini moi sawi khonarikha tamni hinke bini moi kathang tongsani boyar no bini real bahanokjwk bai porichoy khlai klangnani musungjago hake boyar bebak detail singui nawo bini bahanokjwk no rutuknani bagui apurni simi boyar bini Facebook rogo bo bini bahanokjwk no rutuknani bagui kwbangmano kok sui bo post rok khlaio haipano bini thaniwo bini bahanokjwk ni real photo kwrwi tei bo bini bahanokjwk no siniya boyar tabo college poriwo tei bo khoroksa youtuber wngwi thango salsa khoroksa bwrwi bini number sano ulo bo o bwrwi bai friend wngwi thango boyar jepro o bwrwi ni kami Champanogor ni sawi mano bo apruke bini bahanokjwk no da sini hinui a bwrwi no sungo a bwrwi kami tei borok ni mung khnawi no bosaka in sinima hai hinui o kok no khnawi boyar tebo bwkha bachawi bini story no o bwrwi no sawi khnarika bo tei sawi kabui tongkha ulo o bwrwi boyar no saka a bwrwi tei ke boya ang noni ni real manai hinui a bwrwi no wngkha aisiri boyar wana jagui singka bahai nung ani real manai wngwi mankha ba hinui aisiri saka bono agi bini kaki song samani kokrok no bo muitu khlai saka tei bo bini detail sajakma bagui no bujui mankha a bwrwi tei ke boya ang no hinui okok no khnawi boyar gosika 2003 bisini simi palogrijakmani tabuk 2020 bisio ke bwtabai sinilaikha borok belai kablaikha borok hai hini kablaikha malai thai tongwise jeng tini bwta bahanok sinilayo malai layo hinui aba haikeno borok belai kheno kablaikha hake bayab song norokle okothoma no khnawi norok bahai wngjakha norok okothoma no khnawi belai da dukho wngjakha eba tamo norok comment khlai sadi phia angle okothoma no khnawi belai no ani kha khamo tai je ani channel katal phai tongnai rok norok ani channel no bo subscribe khlaina di ang bwskango norok ni bagui tebo mohai khana to kothoma rok no tubui phainai norok jotono kaham kwrwng no tongdi hambai।